En ce qui concerne Diego particulièrement, il y avait eu un jeune qui est décédé. Malheureusement, en fait, il était pris en flagrant délit dans une bijouterie. Et donc, c'est seulement après le décès que les forces de l'ordre ont appris que malheureusement, c'était un étudiant. Donc, c'était pas du tout un étudiant qui manifestait, mais qui faisait partie justement, malheureusement, des casseurs. T'as commencé que tu es quoi? Le volume tenga mampalailu naita vidéo natoni président. Satia mampandinki lira kwa tsapan faizi. Dommage. Le président zin ula rek ni ketsika itonda firenena atsika nahita image jeune motivé atsika jiaby resy lahatra meny ihany ty atsika mahita volagna aboakany eran'izao tontolo izao président masaky mivolagna raha tsy marina karaha hoe tsisy député aminay ary zegny mety anontaniagna fa noho ny député-nay zegny izy zegny tsy agnatiny antoko misy izy zegny tsy agnatiny parti misy izy zegny dika zegny tsy amiagna pouvoir fa hoe député-nay hoe anontaniagna ino marigny raha nandalo. Nahaza président anao nahazo information angamba kosa anao tsy tokotry volagna amin'ny tsy tokotry volagna raha karaha amin'ny international anao déjà tokotry magnatogno ray aman-dreny na hoe tokotry magnatogno kokoa ny vahoaka marikitry ny la famille ny lozan'ny fifatesana hoe tokotry magnontany za tsy volagna andeha agny fa tokotry magnatogno aminao ndray manao ko en plus na tiavanay anao tamin'ny fotoagna le fankingan'le saigninao kanefa le fankingan'ny saignao zoti nianty naboakanao angofonao naboakanao azovy anao naboakanao nino raha tianao tegna nino raha tadiavinao mampalahelo kosa président satria anao misy jery président anao misy loha mandiniky président le raha nisy tokotro hainao tsara beka fa tsy mitovy amin'le raha nivolagninao le raha nisy la grève ne commence le 25 haligny vaky bijouté les andry naty zegny le acide naty regny zegny zanakanay naty regny zegny naty le 26 en plus c'est pas la même place karakoa président anao masaky mivolagna raha karaha igny amin'ny eran'izao tontolo zao mivolagna fa le mpianatra mihitsy andeha hagnano pliage ny bijouterie en plus ro jiaby nato tsy la même place en plus koa mbala misy koa président za agnambaranao le araiky fahatelondreo maty koa tsy olo magnano la grève fa olo andeha marché andeha bazary ndraiky mamany karakory anao mivolagna raha karaha zegny président izy navoa bala perdi araiky fa araiky nagnano la grève izy avoatifitra araiky mitondra bajajy izy navoatifitra amin'ny vity boko natifindreo amin'ny tratranany karakory anao mivolagna zegny président même anao hoe nahita fa misy pliage ny commencé ny pliage ane Tananarivo nagnaraka geste ne tany jiaby fa karaha ataony Diego ne mbala tany araiky fo nisy raha zegny tany jiaby tsisy karaha ataony Majanga Voamare Tananarivo Majanga Voamare Diego tany araiky fo nivakindreo olona agnararoatra ne misy olo magnararoatra ne agnatin'ny moment raha zegny karakory président anao masaky mivolagna raha karaha zegny fa raha dignanao président vahoakan'ny Diego nakaty anao vahoakan'ny Diego nankafy anao vahoakan'ny Diego agnisan'ny za président atsika tsy haiko fanojy président fandragnahary tsy mety nohony hena azovy anao fa za tsy mahay anao fa anao mahay koa hoe juste président
nono hena zao fotony fonaka ndraiky fonao tsy mitovy président fony zanaka Diego ndraiky fony mpianapino vahoaka malagasy nangalanao président natoky anao président raha mbarako anao président after lefako aminao président hitanao tamin'ny fotoagnany Ratsiraka na Zafadibera na Ravalomanana na Rajomapianina tsendriky nisy holo masahy mivolagna monsieur le président ty afatra andeha aminao monsieur le président ty afatra andeha aminao tsara nisy raha zegny avy aminao niany pourquoi parce que anao tia réseaux sociaux parce que anao tia kabaro ny laza io parce que anao tia kabaro ny hitahita io t'imagine président raha jiaby nataonao namboarinao à Madagascar il faut anao tompo misigné izy même rovanako aminay ry nataonao nino tany fadivanako ndraiky nino lanampinako io mba anao fa misigné ouverture anany igny anao tia hita anao tia regny donc ko nianty anao nagniry soit anao nanagna etaeta à par rapport ni nino à par rapport ny hoe anao tia hita za anao tia regny za parce que zany pousse anao président ndragnahary koa nianty nanapakizy à par rapport ny raha ataonao parce que za tsy araka amin'olo tsy mahatsapa ino mahafoloa izy ino responsabilité nany ya fa mampalahelo dictature ny boaka andesinao ty mampalahelo vahoaka fa anao président bye anao ndraiky vahoaka ny Diego ko misy olo tianao romaka tianao juste anao no tiandreo aminany fa tsy fitondrasanao tiandreo bako tsy hirindreo fa karaha ataoko aloha za nakatia raha nataonao fa tsy nakatianao raha nataonao avieny za nakatianao fa niantenao nagnaboaka angofonao nagnaboaka hoe fa azovy anao tegna manasatana tegna malahelo zay vahoaka malahelo zay vahoaka malagasy indrindra zanaka Diego Ray Manontolo anao mety avy Diego maray mirearea hoe za naavy mba nahazo olo maro ino olo tianao regny président tanao olo jiaby magnaraka faranao regny olo tianao mankatianao regny fa regny tsy mankatia malagasy regny tsy ankatia le fandrosoagna Madagascar fa regny mahita raha ataonao oera ataonao le image ataonao ireo mankatianao président fa mampalahelo tanànatsika misy atsika io zay mipetraka ty zay magnano tous les moyens possibles manino magnano rany la famille zay kosa nety ody zay koa nety netana nanenjary fa koa ataony andeha ody kanefa zay fiainana tsy mamango ny fitondrasana tsy me anao mivolagna vogadregna tsy mahazo mivola kanefa anao tia oera anao tia réseaux sociaux anao tia anao hita raha jiaby mila filmer mila boaka aminay musulman président raha mihainy tagnana gauche tsy mihainy tagnana droite tsy mila hitany tagnana droite raha mihainy tagnana droite tsy tokotry hitany tagnana gauche fa ninao mila hita tagnananao roe maha président anao kanefa président anao zoty nagnova image miboaka tegna azovy anao eran'izao tontolo zao maefa André Rajoelina anao mila agnantantara baka parce que tsy ezo tsara fa raha dignanao président olo ambadikinao magnamenao conseil io jiaby manetika anao parce que olo abo tsy tianao zay mivolagna mandefa hafitra aminao io zay alo misy mankatia amy raha nataonao fampodiko aminao amy raha nataonao président io ny fitiavagnanay manonga tsikelikely fa tsy aminao président tsy aminao amy raha nataonao io fitiavagnanay manonga zay mankasitrika anao amy raha nataonao zay mankatianao amy raha nataonao fa tsy aminao président nianty indrindra ny tenao tsy niconsidéré fatiny zanakanay amin'ny raha nandalo io navadikinao hafa amin'ny eran'izao tontolo zao agnisan'ny mampalahelo vahoaka ny Madagascar agnisan'ny mampalahelo vahoaka jiaby Diego zava monsieur le député nay izy nivolagna izy tokotry agnontanianao anao koa tsy agnontany tokotry magnontany gouverneur tsy haiko roa agny ndo nitondra raha io mais quand même président anao olo be anao olo président Madagascar anao magnano image karaha regny anao raiky tokotry mivolagna azafady amin'ny raha nandalo na misy aza fivakeny bijouterie na misy aza ny fifatesany fa tsy tokotry karegny ataotsika zegny raha tokotry naboaka nivavanao président fa anao nivola fa misy koa pliage le tsy haiko regny nandeha namaky bijouterie non tsy haiko raha fake président fa koa tsy fake zalahy grave fa za ndraiky matoky izy tsy fake parce que
député nay mihitsy ny fanovolana ankoky itakoran regny Jean-Luc Tonga mahavy agny message jiaby igny monsieur le président malahelo zay ary alahelonay raha jiaby misy farany président raha jiaby misy farany ko olo endraindrainao io hoe io miposanao karaha ataoko aloha amitsika vahoaka jiaby le olo ataotsika tongontsika agnarana satanandra olo karaha zegny misy société misy nino olo io fa ela tiokony fa raiky ty sira io mbala ambelany karaha nagnambela ro sasana aby fa io fa ela taony donc raha tokotry ataotsika io présidentsika ty fo ataotsika hevitry izy miala amy placenany c'est tout fa tsika mivolagna mamara vatomanga mianao mamara vatomanga miala côté parce que igny mampiasa olo maro mapitriky vola nina ty ary fa ty fo président ty fo problème antsika jiaby tsisy koa ambela koa volagna président anjaranao mahay andresy fa maro message navy aminao agny na tsy nakaza raiky ty ya maro message tsaiky jiaby mivola paka tsaiky vola monsieur le président dikazay président nino maha président anao fambany vitin'olo mihitsy ny maha président anao fambany vitin'olo mihitsy fa tsisy lanjany fa anao fo mahita lanjany zao fa zay fa tsy miconsidère hoe zay misy président parce que tsy hitanay nino lanjany maha président nay voilà merci azalava asambalignintsika raha nivolagniny président mikasiky mpianatra zegny any maty voatifitry lavo ny tagny antsaranagna igny va. Et en ce qui concerne Diego particulièrement, il y avait eu un jeune qui est décédé. Malheureusement, en fait, il était pris en flagrant délit dans une bijouterie. Et donc, c'est seulement après le décès que les forces de l'ordre ont appris que malheureusement, c'était un étudiant. Naza pivolagna eto na i président dia samby tsy tagny Diego tamin'ny fotoagna zegny nandalovany igny raha zegny any nafatesagna mpianatra igny fa baka amin'ny vaovao zegny any regny zegny any azo zegny any hita no ahaizagna hoe zegny ny raha nandalo tagny antsaranagna maro ny olo zegny any touché amin'ny koragna zegny nataony président tamin'igny fahita lavitry vahiny araiky igny izy koa fitegniny amintsika dia hoe mpianatra zegny any maty voatifitry tagny Diego dia nandeha namaky magasin no nitifirigna izy koa zay mety volagnina izy fa dikan'zegny hoe karaha hoe normal zegny izy koa izy voatifitry satria nandeha namaky magasin na antena tsy tompony havagna antena tsy namany fa managna fo mitepo amin'ny samy mamalagasy amin'ny samy baka avaratra marary fontena maregny fa hoe misy mpianatra maty voatifitry fa eritreretantsika amizegny ny havany maty marikitry ny namany marikitry ny olo fianaragna raiky aminazy maregny igny vaovao karaha igny matoa président be karaha igny mivolagna raha igny anefa dia ao zegny ny olo zegny nagnamia izy information ny olo zegny nagnamia président vaovao igny zegny tsy Saïda mipetraka Tanananjoany na Robert mipetraka Lazare tsy ro igny magnamia information président fa source fiable ka fagnontaniagna telo apetrako aminareo olobe an-tanàna mitondra ny tanànanay antsaranagna io fagnontaniagna voalohany dikan'zegny moa anareo zegny no nagnambara président fa hoe ny mpianatra zegny ena voatifitry koa ny président ziny andeha namaky magasin anareo zegny nagnambara izy zegny faharoy magnaraka zegny izy moa mpianatra zegny eny hainay fa avoatifitry igny zegny eny maty igny afa mo araiky hainay igny de afa araiky volagny président zegny sa araiky hainay igny fo koa zegny no araiky volagny président zegny so boka misy hafa zay tsy au courant fa telo magnaraka zegny nisy vaovao nandalo sera fa hoe efa mandeha bignafigny tegna marigny aminazy bignafigny enquête makasiky na voatifitry mpianatra araiky hainay igny zegny aiaia zegny fotoagna azy io ty sa hoe karaha fa atao andavanandra io misokatra ny fagnadiadiagna point tsisy toeny amanagna ko raha volaniko izy koa sagnatry ambava rady amlela miala amsalo fito izy koa ke anareo olobe an-tanàna mpitondra zay eo edy
no nandeha nagnambara président tagny fa hoe mpianatra voativitra igny ny araiky heny volagninay zegny izy koa ndeha namaky magasin président karaha zany hoe c'est normal izy koa izy voativitra izy koa izy maty koa zala nareo nagnano zegny nareo zala tsy manjarin'olo nagnino edy izy koa ohatra hoe tsy mavandy anao mandeha mivolagna raha akany fa izy namaky bijouterie zegny tsy haiko na olo mitatriky mintsy mandeha mitondra koragna aminao mavandy fa le 26 koa ny bijouterie zegny vaky ke entre Tanambosi 4 ndraiky Tanambosi 5 bazarikely Diego tsisy bijouterie zegny nagnino zegny anao ka ohatra hoe edy anao zegny tsy haiko edy fa le mavandy mihitsy igny le mamparafona aby malôha namanokana nagnino anao ka tsy mavandy tsy haiko na mampigadra za na mampanakory raha ataoko ty fa za malôha karaha fa tsy haiko edy grave zegny donc izy volaniko azy nagnino anao ka tsy mavandy tegna hitako afara zegny donc tegna hita nagnino izy ka tsy mavandy anao mivolagna io la baby maty zegny ndeha namaky bijouterie zegny sinitry na ianadako zegny andeha bazary niova avaki amzay le 24 i bijouterie zegny vaky le 26 ianadako inaty tsisy dirany tegna tsisy dirana ave olo zegny ave ka magnano zoko malôha tsisy ka volagnina tsisy ka volagnina izy ke andeha maky nagnino zegny ka tsy mavandy a Diego entre Tanamboa 4 Tanamboa 5 bazarikely a Diego agny tsisy bijouterie zegny tegna tsisy zegny le 25 bijouterie zegny vaky zo koa inaty le 26 mety valeur mety akeke 10 heures take non mettons 0 ke izy maty satria vidéo amy téléphone nazy akao mbola misy vidéo nizy agnaty bajaj amy téléphone nazy akao 10h38 vidéo nazy agnaty bajaj mettons 0 ke izy voatifitry mety izy miondrika agnatin'ny bajaj io tsy tafitraka zegny ony bajaj de nandeha ongotry izy miondrika igny na voatifitra azy azafady zoko fa tsy dinky tegna tsy dinky tsy tiako zegny donc tegna tsy tiako izy le fivolagnany hoe ndeha mizahava boka ny vidéo nazy akao na izy tiako nefa mandraigny izy tsy hitako vidéo nazy izy mbola tsy tiako zegny donc tegna izy Perte de vies humaines qui se chiffrent à 12 et la plupart et l'ensemble en fait de ces gens ce sont des pilleurs, ce sont des casseurs et en ce qui concerne Diego particulièrement il y avait eu un jeune qui est décédé malheureusement en fait il était pris en flagrant délit dans une bijouterie et donc c'est seulement après le décès que les forces de l'ordre ont appris que malheureusement c'était un étudiant. Donc c'était pas du tout un étudiant qui manifestait, mais qui faisait partie justement malheureusement des casseurs. C'est compté. Cheko na mampigadra za eky vidéo ataoko ty fa karaha hitako tsy haiko edy izy ka mampigadra za karaha tsy haiko edy le raha volaniko ohatra hoe manafotogny zegny donc tegna izy tsy haiko ny raha volaniko le ohatra hoe manafotogny fa za zegny magnazava hoe ka tsy io fona izy le vandinazy mihitsy le mampahininy za le vandy nagnino ka tsy mavandy nagnino ka anao ka mivolagna hoe tsy haiko na izy le tsy haiko tegna tsy haiko ary iola ble izy ty
zegny aminay kala tsy za tiako na izy na surtout olo mitra vô tsy le olo magnamia vôvô izy le magnamia vôvô tsy marigny tsy fa tsy kan tegna fa tsy marigny gouverneur ta Diego to nanano tsy voligna manjenay zegny zare tsy nivolagna namaky bizotiry zare tsy nivolagna zegny zegny malo zare tsy nivolagna zegny yazovaka piantra miaraka aminazy ko tsy yazovaka piantra miaraka taminazy ko tsy mahetoetra nazy zegny tsy niaraka amita zegny tsy niaraka tombo zay fa izy ekuza chucha que bomba velho tega tstiku zambol zazan naita vava nyanto bavy zambola tsy saroba fa nini andro teo tsy tega tsy dingo feky zegny doko tegna izy tsy dingo dingonabe tegna tsy dingo tsy fomba feky magnano ndraiky tika marago za zegny tiako raha ataoko Ranger Diogo kan zegny itsofaka tsy mahay fa entre tanambo 4 ndraiky tanambo 5 bazar kely Diogo tsisy bijoutier zegny zegny le tellement mamparary zany volako zegny tsy nandeha namaky raha zegny le 25 bijoutier zegny vaky le 26 le 10h38 izy misy vidéo nazy agnaty bajaj amy téléphone nazy amy téléphone valido raha zegny andeha hagnano basary igny ndraiky andeha atao namaky bijoutier izy Zareta Diogo to tsy nasaky nandeha volagna tamire manjenay zegny fa oike namaky bijoutier izy tsy zare tsy nivolagna zegny zare nanoko tsy enveloppe izy manjenay zare tsy nivolagna zegny ave jasoni bijoutier ahita tsara koa hoe le 25 i amin'ny page tio ahita vanazy le 25 le 26 zo kuinat fa tsy le 25 tamtio amzegny zare nandeha nanolotry enveloppe ray aman-dreninay nandeha nanolotry enveloppe ray aman-dreninay zare tsy nivolagna hoe nandeha namaky bijoutier zare tsy nasaky nivolagna zegny nagnino amzegny direct tsy haiko fô tsy tiako zegny doko tegna izy tsy haiko fanazavagna azy fanaboaka azy avao mipona fô tsy tiako zegny doko tegna izy nagnino zegny ka ohatra tsy haiko volako azy
Ouais, mety magnamietigna ande amin'ny commentaire, mety mivolagna lera tsy omfona ande, fa lera tsy omfona azy nagnofiko yon direct. Eko tsy mampody anadako tagnana, tegna tsy mampody azy commentaire nande hafahafa ikony tsy afaka blanc azy tegna tsy mampody azy. Fa tellement tsy haiko to. Ary izy io problème izy aminao izy katsaminao izy tanao mora. Izy chaminao zegny izy tanao mora fa izy kaminao izy mafy izy aminao zegny anao mankamora hoe kaza zegny nataoko nagnanjegny kaza zegny nataoko izy tsy tonga aminao fô anao mahita raha koragnany manefa izy ka tonga aminao izy anao tsy magnany anao tegna tsy magnany commentaire anao igny ao zegny izy mbola misy magnano commentaire hafahafa tsy haiko mankory izy problème tsy ampotiko ndraiky izy problème izy tsy aminao izy hitanao karaha mora fa izy ka aminao la fa izy aminao zegny izy hitanao karaha ka tam place nazy zegny nandeha nataoko nagnanjegny eo ihany nandeha nataoko nagnanjegny eo ihany izy tsy aminao fa ianao masaky mivolagna zegny fa izy ka tonga aminao izy anao tsy tafagnanjegny tegna anao tsy tafagnanjegny raha ampotiko amin'ny antibady ny koragna merci Chanel. Yeah, izy porque antsika olombelogno commentaire anao aiko taminjigny anao ozy tsy haiko zao vignany hoe zay ngalevelo magnano za manokana za baka zaza fa za ndraiky misy fagna matonda za zegny donc azo lazaiko azy fa ka avy tamina za tsy nandehanako ta Diego tagny za ino tompo fo ray aman-dreny tegna tsy afaka manoatra tegna magnano le ray aman-dreny agny tsy dia misy diriko loatra mankory fo tsy haiko fivolagnana zegny donc azo lazaiko azy sana mbola magnametsy igny izy ampotipotiko fa zay problème koa tsy aminao izy hitanao mora tegna hitanao mora Então, a place é na danande zankanande zengre. Bonjour. Tchau. Yeah, fera que validou já você pode na apresentação por causa daqui. Já na bavina que validou mamãe que para caminhar zero for mamãe que para for papai nem for precisa de zen mano lembro de chinarca e zaptaco iya za gidi da kan direct Facebook acho que eu vou na isso. Até uma para Zaza não fiquei onde direct eu vou na onde dele no bolo mas foi
Volna foi na data na dena macbonk zenga tenga tchiko no fion direct tchio até venga de bazar avec isso ande digo kai le 25 bijouterie vac le 26 pinate le 26 meta que 10h non 11h até angat telefone naza com bola mis video izangat bajaj 10h38 angat telefone naza zago ngaptela chidinke chiol manyin narzinho camneru zati etiera zati marengra zati famstala época kaizoku intisega matete chaze